siyeni olode se onujai olode hudukkun manuj prosecute obak, hudukkun manuj ek gojje obak, tumi sinte guri seyo. Tripura Rajyo Samajik Rajyo Porishodor harbari, mui aro hongor, habi diyeng, Agartalar saglar harbari habi diyeng. Tripurat aro je gun manuj agon, tumi sinte guri so, hudukkun manjore hinamoi tumi action lode baddo oba. Hono bhul nei tarar. Tobu ek gojje gora hebak. Mui je ainno age, tumi je ek gojje guribar je punishment anyo, ei section hinamoi, ei 5-or moddhe, chapter 5-or moddhe, penalties-or moddhe. Penalties-or moddhe subsection 11, mane 30.11-ot tumi lekko de, iggo manye jodi social rule ba defame gore de oi, ba dowry lole, ba social contribution ba donation no dile, ba social custom ritual no manile, ba social cooperation no dile, ek gojje punishment guri pare. Iyot mor hodokkani hoda hobar age. Already High Court-e Swarupa Chakma case-anot tomare judgment di hoyede tomar ek gojje goranan set aside gora or. Te ei se jinissan tumi TTAADC idu jekke dogoi submission gojjegoi se jinissan no ano. Hiyo jane jodi, hiyo jon dona muiyo jim, High Court-ot jodi ami jodi iye gori de, bile idikke gori Swarupa Chakma case-anot High Court-e judgment and pronouncement gojje, idikke gori ek chutki me hinamoi siyen ure dibo. Tumiyo nije hobor po. Ami se jinissan bar bar hoye ek gojje hiyan jinissan tumi no anyo. Somaje se jinissan Bharotot hinamai hono somajot ek gojje hinamai accept no gore. Karonan olode iggo manjore tumi punishment diye bade jibe doshi. Tumi jodi goda gorbobore doshi goro de, siyan olode collective punishment. Collective punishment international law onujai. Criminal law, international criminal law, se international je hinamai hi hobo, criminal code age, ICC, te je hinamai age, ebong human rights law, collective punishment olode prohibited. Karon siyot jiuno duj nei, se jinis siyune doshi on. Te family bere jumi jekke ek gojje guriba, bana particular iggo manuj noi, se goda goro manuchun punish ton de. Te senotte siyen hinamoi aine accept guri no pare de. Hittey? Bana je manuccho doshi, se manucchore punishment di pare de. Ba je se dochchanot hinamoi iye gore. Te jibe doshi noi, sibe hinamoi re tui punishment di no paribi. Te ei ek gojje hodano mui ekkan hinamoi dristanto dong. Tumi mui jekke gele baro deccho, hotte, are hinamoi Suhas Chakma ene Tripura manuchunore bak gorelli. Really, ami bak goritte, mui bak gorongotte. Professor Gautam Chakma, Raja Debashish Roy, Bhante un, mile joda ami bak goritte. Ei ek gojje hoda hon. Ile hinamai prakton hinamai MLA, Pechartalot Arundhar Chakmare hinamai ek gojje gurinei guri tumi announce gorla. Tar jibe 9 bojor agedi mela oye, bacchayo hinamai hi hobo, nadinnoyo tar 8 bojor oye. Te tumi ei law bo use gurinei guri tare ek gojje gorla. Te ek gojje gurinei guri 2-3 din agedi sunjonge tar hinamai poribaror sodosso ekkan melat jeinei jeyo, mane, ek gojje guribatte jeinei je almost bejjoti oi pojjon. Te siyan manuchun obviously hinamai divide oyon doi. Te se divide-tan hi ami guritte? Na jara action nejadon tara gotton de. Te icche judi 8 bojor agedi ta jiber je ghotona an oye, ta personal choice oye. Siyanotte judi Arundhar babu, Arundhar Chakmare judi socially boycott gora oide oi, Tripurat hudukkun manuj agon, jiunor ji non-tribal loyon noi. Te si ain judi soman oide oi, ainor choge judi bekkun soman oide oi, te sale do sidikke oporad jara gojjon, tarar bekkunor ek gojje ona uchit. Haron hiyo jone judi hinamoi osontusto onde oi, te siyanot do ekkan question ebo. Tripura Rajyo Samajik Porishodor Rejjo Harbari, Tripura Rejjo Samajik Porishodor habi diyeng, Agartalar Sagalar habi diyeng, ar Agartala Sagalar Harbari, ar Tripurat bohut manuj, jarar hoyto je hono karone ok, egottun bej hinama mela oye. Te siunor biruddhe sale Arundhar Babu dokke guri ain jodi bekkunotte lagu oide oi, sale tara lagu ona uchit noi? Nischoi lagu ona uchit. Te obviously iggo judge do nijor bichar hinamai nije guri no pare, onno manuchune bichar guri ebak. Ami jodi seiyan jodi sristi guri de oi Tripurat, te manuchun bak bak no obak. Manuchun bak bak obak do. Te ami hi anitte ei jinissan? Orajokota anitte? Jattun mone hoi te ekkan jagat hono hissu nei guri 8 bojor age, 10 bojor age ghotona oi jiye goi, iggo manjore hinamai socially ek gocche declare guribak, ek dagi manye guribak. Tun mottun hono puribo. Tripurat bohut manye me hinamai inboxot message padan. Ete idikke, ute idikke, ete udikke. Te siyan jodi oi thai di oi, ami jodi sidikke guri de, manuchun bak no obak nei, manuchune bak obak do. Te ami ei ek gojje je punishment an, ami hinamai hi hobo, collective punishment an siyan hitte anitte? Te ikke je hodan age, siyan no gelo goi. Te senotte bak ami no gurir. Bak gorotte olode tumi jiune lobo ek gacchi guri hoyekko manjotte tumi hinamai apply gore. Law do bekkunotte apply oide do. Law hono bana ekjonotte noi do. Law hono powerful manuchune law above noi do. There is nobody who is above the law. Tui mone hole president o, mone hole hina prime minister o, ei dejot tui law-r urdhe noi. Tui chief justice ole hina tui law-r urdhe noi. Te senotte siyan sale jodi oi, te ami hi bak honna guri, te ami bak no guri. Ami rastan degi jette, jate dole dale susason gurinei guri customary law bo apply oinei oi, manuchun egottor oi thei pari, amar hinamai ekkan identity thai para. Se jagat alochona no gurinei no guri, ami emon bhabe bebosta gurir, nijere nije hinamai ami bebosta guritte ami hene dhongso guribak. Icche hille jodi tomaidu prottekti saglat jodi hone de ei manuccho idikke gojje, ei taji idikke uri oye, taji tapu idikke uri oye, te thik bhabe mela no hobai, dress ani idikke uri noi, siyen loi loi jodi ami jodi manuj ek gojje gora arombo guri, somaj thebo? Somaj no thebo, somaj hina bhangi jebo goi. Customary law bo jiyen anin, sibe olode amare ek guribatte, amare bhag guribatte noi. Hintu customary law bo tumi jedikke guri hinamai local levelot apply goro, ebong jiyanor biruddhe tumi je rejjo porishodot jara neta agon, tumi netrittor manuchune, tumi siyanotte je dare no udor, siyanotte hinamai hi hobo, ei obosta otte. Icche tumi jodi Arundhar babur hinamai pore, jodi tumi jodi madi no udode oi, rejjo porishodot jara age, hille tomaidu ek dagi manuj eni hobakke toma, sale tomaro prosecution question ok. Siyan ole do kammo noi do, haron siyanotte tumi oro doshi noi. Tumi mottun jodi prison e gorode, har iggo po, har iggo ji, hi oye, siyanotte bap ma une nije seniyo no paron de. Siyanotte bap ma une doshi noi. Te ami hi guritte sale? Honna no saide, hon Chakma bo no saide, nijor po, nijor ji, jadottun lok, bap mar hottoman duk, posare jekke siyan guri no paribak. Te posa une boyosor karone, bibhinno karone siyan guri pelan. Te siyanotte bap pore ma pore ami hi punishment dibong ne na? No dibong do. Te siyanotte ei je system ani ami je gurir, moi to senotte tomaidu request, je ei rejjo porishodot tumi neta ago, please tumi babi so. Mui je hodan hong sunde hoito kolkos lagi pare, hintu mui sotto hodan hongotte. Icche jiyan hinamai Pecharthalat or, hille siyan Agartalat oi pare, Silasurit oi pare, Gandacherrat oi pare, Monugangot oi pare. Ami hi siyan loi loi bagabagi obong ne no? Ami siyen ole bagabagi ole hi je bap ma une nije chesta gurine failure one oi tara already monot duk agon, siyunore ami hi second time aro punish guribong ne no? Punish no guribong do. Te senotte jukti sohokare mui je hodani hongor, bagi une je hodani hodon, siyeni suno. Te lastedi je hodan hoyong, dibe provision Chakmaunor moddhe khub hinamai ei customary law bo abuse obo. Tumi monot ragiyo ei hoda. Ekkan abuse obo, siyan olode ek gojje gorana. Tumi nije degor Pecharthalat, mui no sang, se agunan goda Agartalat jigun Chakma dibe muk loye tara biruddhe suru ok, jigun Chakma agon, jigunor hinamai hi obo, ji bap mar icchar biruddhe onno jat loyon doi. Ikke se manuchun, innocent buro manuchune prosecute gora hadok. Senotte siyan jodi tumi sinta gorode oi, siyan jodi bujode oi, ami je hodani hor, se hodani maniba. Hitte siyanor bhuktobogi ami bekkune obong. Mor do mone noi Tripurat hinamai emon manuj agon, jiunor either family manuj ba family related manuj hinamai jigune ei hi hobo, onno jat no lon. Ta tumi iyot hono bara Bangal no lego. Tibire loleyo onno jat, Marma loleyo onno jat, Darlong loleyo onno jat. Te siyeni olode se onujai olode hudukkun manuj prosecute obak, hudukkun manuj ek gojje obak, tumi sinte guri seyo. Tripura Rajyo Samajik Rajyo Porishodor harbari, mui aro hongor, habi diyeng, Agartalar Chaglar harbari, habi diyeng. Tripurat aro je gun manuj agon, tumi sinte guri so, hudukkun manjore hinamai tumi action lode baddo oba. Hono bhul nei tarar. Tobu ek gojje gora hebak. Sibe emon bhabe abuse obo, jinne ain porinito obo, bipodot puriba de. Hitte hiyo jone ekkan complain gollak. Complain guri gurai jodi hinamai action ne oi de oi, sibe do court-ot je pare, "Are mui complain gojjong omo biruddhe, tar hono action nw or, mane, iye lordship tui order gor, hinamai se bicharan samajik ponchayate gorok." Jehetu aingoto bhabe icche siyen guri pare. Guri pare de easily. Te sekke hi tumi bekkun prosecute oba? Mor senotte bekkun idu request olode, tumi ain no poro. Ekhono upai age. Amar Chakma Reporter channel-o gom pele like aro subscribe guri do, aro latest update pebatte bell icon-o hamakkai sibi do.